בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים, מיר שטייען ביי סימן רע"ז, און פאר מיר הייבן אן די סימן רע"ז בסייעתא דשמיא מציין זיין אפאר נקודות לסיכום נאך דעם סימן רע"ו בעל פה. מיר האבן דערמאנט סוף די פריערדיגע שיעור אז אין רע"ו הגם אז די עיקר איז געווען נישט צו הנאה האבן פון א מלאכה וואס א גוי האט געטון פאר א איד, אפילו מ'האט אים גארנישט געזאגט זאל מען נישט הנאה האבן פון וואס ער האט געטון, איז אבער דאך געשטאנען אסאך חידושים אין אמירה לנכרי אין רע"ו. לאמיר בסייעתא דשמיא מתקן זיין דריי עיקר זאכן חידושים אין אמירה לנכרי וואס שטייט אין רע"ו. איינע איז די מושג אמירה לנכרי לצורך מצוה. דאס איז געווען א רמ"א אין סעיף ב', אז אויב מ'זאגט פאר דעם אז ס'דא א בעל העיטור וואס האלט אז ווען דו זאגסט פאר א גוי צו טון א מלאכה אפילו א דאורייתא לצורך המצוה, איז דא א שיטה וואס האלט אז מען מעג, אבער מיר האבן געזאגט אז מען זאל זיך נישט פארלאזן אויף דעם, נאר במקום צורך גדול, די של"ה הקדוש אזוי די משנה ברורה געברענגט האט געהאלטן אפילו נישט במקום צורך גדול, מען זאל זיך נישט אזוי שטארק פארלאזן אויף דעם. איז אבער דא א פרט אין יענעם ענין, אז ביי א מצוה דרבים קען מען עס יא נוצן. זייער א וויכטיגע פרט. דאס הייסט, אויב איך זאג א גוי צו טון א מלאכה, אויב ס'איז סתם אזוי פאר א מצוה, פארלאזן מיר זיך נישט אויף די בעל העיטור. פאר א מצוה דרבים פארלאזן זיך זיך יא אויף די בעל העיטור. דער זאך איז געשטאנען בעצם מרומז אין די משנה ברורה אליין, וויבאלד עס איז דערמאנט געווארן אינעם סימן אז אויב זיי האלטן אינמיטן בויען א שול, איז ווען מען קען עס בויען זונטאג אויך איז נישט געפערליך, אבער לאמיר זאגן, ווייל איך גיי גארנישט זאגן פאר דעם גוי וועט עס אינגאנצן בטל ווערן און ביים סוף וועט די שול נישט געבויט ווערן, מעג איך זאגן פאר דעם גוי צו בויען שבת? רופט זיך עס אן אין די פוסקים, אה, אז דא שטייט אז אויב עס וועט בטל ווערן א מצוה דרבים מעג מען זאגן פאר א גוי צו גיין טון א מלאכה דאורייתא. און ס'דא אבער אנדערע פלעצער אין די הלכה וואס עס שטייט אנדערש ווי דעם. וויבאלד אז ס'דא א גאנצע טומל אז מ'זאל נישט לאזן די גוי אנצינדן ליכט ווען די עולם האלט ביי נעילה. מ'האט גערעדט אביסל וועגן דעם, לכאורה וואס איז די פראבלעם ס'איז א מצוה דרבים? זעט מען אז נישט יעדע זאך הייסט א מצוה דרבים. אויך מ'זעט אז ווען ס'קומט צו הלכות לולב, איז די פוסקים נעמען אן אז אויב ס'איז נישט דא קיין לולב אין דעם שטאט מעג מען זאגן פאר א גוי צו ברענגען אפילו מחוץ לתחום, פארוואס? ווייל ס'איז דא פוסקים וואס זיי האלטן אז אפילו מחוץ לי"ב מיל איז נאר א דרבנן, אזוי ווערט דארטן געברענגט פון משנה ברורה, וואס דארפסטו זאגן ווייל ס'איז א דרבנן? זאג ווייל ס'איז א אמת'ע מצוה דרבים, קיינער האט נישט קיין לולב, זאג פאר א גוי צו ברענגען א לולב, ער זאל עובר זיין אויף וואס ער דארף. זעט מען פון דא אז נישט יעדע זאך איז נכלל אין א מצוה דרבים, און פאר דעם דארף מען האבן א רב מיט א שקלא וטריא צו וויסן פונקט וואס הייסט מצוה דרבים. אין א שול וואס איז צו הייס אדער צו טונקל, האט מען דערמאנט אז ר' משה פיינשטיין האלט אז ס'ווענדט זיך צו אסאך מענטשן וועלן ארויסגיין, דאס איז זיין לשון דארט, אויב אסאך מענטשן וועלן ארויסגיין פון די שול ווערט עס איבערגעקערט צו א מצוה דרבים, ווייל ס'וועט נתבטל ווערן תפילה בציבור און קריאת התורה. לגבי זיצן אין די טונקל זענען דא וואס זיי ברענגען אז דאס איז אין רבי אלישיב האט געהאלטן אז ער ברענגט אז ס'דא וואס האבן געהאלטן אז מען קען עפענען די לעקטער ווייל אנישט וועט מען נישט קענען זיצן און לערנען, רבי אלישיב אליין זאגט אז ער האלט נישט ממש פון דעם, נאר רבי אלישיב זאגט אז אנצינדן לעקטער פאר א שול איז נאר אויב דו ביסט נישט נהנה באופן חיובי, דאס הייסט לאמיר זאגן קענסט פארמאכן עפעס, אבער אנצינדן עפעס איז א פראבלעם, מיר האבן שוין געהאט דער חילוק, על כל פנים מצוה דרבים איז אסאך מאל מעג מען, אבער אסאך מאל מעג מען נישט, און ס'איז דא דקות'דיגע חילוקים צווישן די צוויי, ולכן דארף מען מברר זיין ביי א רב. דאס איז געווען איין סוגיא פון אמירה לנכרי, אז מצוה מעג מען, און וואס איז אונז נוגע איז אפאר מאל א מצוה דרבים. די צווייטע גרויסע חידוש אין אמירה לנכרי האבן אונז נישט אזוי גענוג מסכם געווען, אבער דאס איז א סוגיא, ס'איז געשטאנען אין די משנה ברורה אז אויב ס'איז דא א וועג ווי אזוי דער זאך קען ווערן געטון בדרך של היתר, מעג מען זאגן, מעג מען הייסן דעם גוי עס טון. איז ס'איז געשטאנען צוויי מאל אזא סארט מושג, אבער איינע איז אנדערש ווי די אנדערע. דער מושג אז פשט איז ס'קען ווערן געטון בדרך של היתר. איינע פון די אופנים איז ווען איך הייס פאר די גוי צו טון א זאך וואס דער זאך כשלעצמו איז מותר, אבער דער גוי גייט עס טון בצורה האסורה אבער איך האב עס אים בכלל נישט געזאגט. ס'איז ממש נוגע. איך האב אים געהייסן וואשן כלים, ער קען וואשן מיט קאלטע וואסער, אבער ער גייט אנצינדן הייסע וואסער פשוט ווייל ער וויל ווארעמען זיין הענט. מען קען זיך אריינגיין אין פרטים מיט דעם, אפשר דארף ער די הייסע וואסער ווען איך זאג אים ער וויל ס'זאל זיין מער ריין, אבער. אזא סארט דוגמא, לאמיר זאגן די זאך האט נישט געפאדערט ממש הייסע וואסער מצד דער אז ס'זאל ווערן גוט אויסגעוואשן. מען קען די זעלבע זאך זאגן ספאנדזשע, ממש אזוי, די הייסט אים ער זאל גיין רייניגן דער ערד, ס'דא א וועג וויאזוי מען קען עס טון שבת'דיג, ער קען זיין ער גייט עס טון בצורה של סחיטה, דאס איז זייער א וויכטיגע הלכה, די שורש פון דעם איז דא אין רע"ו, אז די הלכה איז אז ס'איז מותר, דאס האט מען ארויסגעלערנט פון די מושג אז אויב איך האב געהייסן א עבד ושפחה גיין נעמען עפעס, ער האט אנגעצונדן פאר אים א ליכטעלע, ער שטייט אז ס'איז בסדר. אויב איך בין מיטגעגאנגען מיט אים איז א פראבלעם, אבער איך האב אים געהייסן ברענגען א חבית יין, האט זיך אנגעצונדן לעקטער, האט זיך עס געברענגט. איז אט דאס האט ער געטון זיך צו באקוועם מאכן, ס'הייסט נישט אז ס'איז א פראבלעם, ווייל ער וואלט עס געקענט טון אן דעם אויך, אויב ער קען. כלפי דער גרויסע יסוד, האבן די פוסקים צוגעלייגט, אז עס דארף זיין אז ער קען טון די דרך של היתר בצורה מרווחת, און ער גייט נישט פארלירן געלט פון דעם. דאס מיינט, אין אנדערע ווערטער, אז ס'איז טאקע שייך ער זאל עס טון, ס'איז נישט אזא אפשר אפשר קען איך עס גראדע טון, ס'דארף זיין אז ס'איז גראדע גאנץ נארמאל, דעמאלטס ווען איך הייס אים עס טון מיינט עס נישט אז איך זאג אים ממש צו טון איסור, ער קען ער קען טון די וועג, ער קען טון יענע וועג, ער איז געגאנגען עס געטון די וועג, דעמאלטס איז עס נישט קיין פראבלעם. וואס איז א דוגמא צו דער אופן המותר, א מענטש איז אין א מלון, ער זאגט פאר דעם גוי ברענג מיר עסן צו דער צימער, און ער גייט און ער גייט מיט א מעלית. איז אויב ס'איז אויף א צורה אז ער קען, ער וואלט עס געקענט טון אן דעם, אן דעם עלעוועיטאר, אן דעם מעלית אויך, דעמאלטס איז בסדר, ער קען גיין בעצם מיט די טרעפ, אויב אבער איז דאס אויף די עטליכע און צוואנציגסטע שטאק וכדומה, נישט, איך כאפ נישט אויפן ווארט, וואס איז אויף א צורה וואס איז נישט, ס'איז נישט נארמאל זאל עס אזוי טון, דעמאלטס וועט עס הייסן אז ס'איז א אמירה מפורשת. דאס איז אלץ איין חלק פון דער דין, איך זאג אים צו טון א זאך, דער זאך אליינס איז מותר, דאס אז ער טוט עס באופן של איסור מאכט נישט קיין פראבלעם אן אמירה לנכרי, אבער ס'דארף זיין אז ס'איז סביר ער זאל עס טון אין יענע וועג. ס'דא אבער פון די סוגיא א אנדערע וואס מ'זאל נישט פארטומלען מיט דעם, דאס איז געווען סעיף קטן ל"א, דאס איז געווען סוף סעיף ג', דיבור המתחיל בעלמא, יא, דארטן איז געשטאנען אז איך האב געהייסן פאר א גוי צו נעמען א מוקצה'דיגע זאך, לומר לאינו, מיט אמירה לנכרי אלעס, איך האב געזאגט מותר לומר לאינו יהודי, נעם דעם ליכטעלע וואס ס'ברענט, און זיי עס מטלטל פון דא ביז דא, ס'איז געשטאנען דארטן לכאורה אז מ'מעג אים הייסן טון מוקצה, איז געשטאנען אין משנה ברורה אז וויבאלד דער סארט מוקצה קען ער טון אויף א צורה פון טלטול מן הצד, נישט ער קען עס יעצט טון, מען קען מטלטל זיין מוקצה אויף א צורה פון טלטול מן הצד, און דער איד וואלט עס געקענט נעמען אויף יענעם אופן, איז צוליב דעם מעג איך אים מעג איך אים עס הייסן טון. דאס איז שוין א גרעסערע חידוש, איך הייס אים טון א זאך וואס בעצם דער זאך טאר מען נישט טון. נישט איך הייס אים וואשן כלים אבער ער גייט גיין אנצינדן לעקטער ער גייט כדי ס'זאל אים זיין באקוועמער, איך האב אים געהייסן מטלטל זיין א נר, שטייט אין רמ"א מען מעג, איך מעג אים הייסן עס טון, פארוואס? וויבאלד אז מוקצה קען מען מטלטל זיין דורך א איד באופן המותר, חזל האבן נישט גע'אסר'ט צו הייסן פאר א גוי צו טון אזא סארט זאך. זיי האבן נישט חושש געווען אז ס'וועט צוברענגען צו אנדערע איסורים, ווייל דער איד האט דאך א אופן המותר וואס ער קען עס טון. ס'איז א ריזיגער חידוש. וואס איז פשט אין דעם חידוש? איז דער חידוש איז טאקע זייער מוגבל. די פריערדיגע האלבע פון דעם דין איז ביי אלע סארט, אפילו די גוי וועט עובר זיין אויף א מלאכה דאורייתא, נישט קיין חילוק. דער דין איז נאר ביי דרבנן'ס און לויט רוב פוסקים נאר ביי מוקצה נישט ביי אלע דרבנן'ס, אז די זאך וואס איך הייס אים טון אליינס, דער זאך אליינס וואס ער גייט טון איז נישט קיין נישט ביי מלאכות דאורייתא'ס, און לכאורה לויט אסאך פוסקים אפילו נישט ביי אלע דרבנן'ס, נאר דא איז דא א דין ביי מוקצה אז ס'איז דא א נייע היתר אז מ'האט נישט גוזר געווען אויף א זאך וואס דער זאך קען בעצם א איד אויך אויפטון, נאר דער איד וואלט עס געדארפט טון אביסעלע אנדערש. דאס איז די צווייטע חידוש אין אמירה לנכרי. איך בין מסכם, די צווייטע חידוש איז ווען איך הייס א גוי טון, אבער עס איז דא א צורה המותרת. דער ערשטע האלב איז געווען איך האב אים געהייסן טון א דבר המותר נאר ער האט עס צוגעטשעפעט צו א דבר האסור. צווייטע האלבע פון דעם איז איך האב אים בעצם געהייסן טון א מוקצה, אבער. איך האב אים געהייסן טון א דבר האסור על ידי מוקצה, נאר איך האב גראדע א וועג וואס איך קען עס טון. אויב ס'איז נישט דא א וועג וואס דער איד קען טון א מוקצה, למשל ביי אנדערע סארטן מוקצות, אדער איך האב אים געהייסן שלא יגנב ולא יפסד, טאר מען טאקע נישט הייסן דעם גוי עס טון, דארף וויסן די פרטי הלכות. אזוי אין ל"א איז געשטאנען. בהמשך. דו זאגסט אז א גוי איז געגאנגען און ער האט ליכטיג געמאכט. נו, דארף וויסן די פרטי דינים, מען קען זיך נישט ארויסלערנען. ס'איז געווען אפשר א מצוה דרבים, דארף וויסן וואס איז געווען פונקטליך דארטן. יא, יעצט, די דריטע חידוש אין אמירה לנכרי איז געווען די לעצטע סעיף, כ'דערמאן עס נאר מען זאל עס קענען אזוי געדענקען די דריי זאכן, די דריטע איז געווען אז בארצות הקרים, עס איז זייער קאלט, איז דא א היתר פון אמירה לנכרי ווייל הכל חולים אצל צינה. און איך האב ארומגערעדט אז ביי חום דא א תשובה פון רב ווייס אז ווען ס'איז גאר גאר הייס איז אפשר דא א שיטה וואס האלט אז מ'מעג אויך אמירה לנכרי ביי אזא סארט מצב. יעצט. איז זאג ער מערקט אויף ווייל מ'דארף טאקע מציין זיין ווייל מ'האט געהייסן דעם גוי מאכן ספאנדזשע, אויב מיר האבן געדארפט אז ער זאל דווקא אפווישן, דאס מיינט בעצם איז די אמירה געווען אויף די סחיטה, סחיטה טאר מען, דו הייסט אים טון א מלאכה דאורייתא וואס איז נישט דא, וואס מיר האבן פריער גערעדט איז געווען, לאמיר זאגן עס האט זיך נישט געפאדערט יענע, נאר אביסל גיסן וואסער, וואס דאס איז נישט דא, איז אויב עס איז געגאנגען האט עס געגעבן אזא אליין געטון א משהו, אבער אויב דו דארפסט האבן דעם סחיטה, און בעצם האסטו אים געברענגט צו דעם ער זאל טון די סחיטה, האסט געוואלט ער זאל טון די סחיטה, קען מען טאקע נישט. סימן רע"ז, די סימן רע"ז איז א גאנצע אנדערע נושא אינגאנצן, דא איז געווען אמירה לנכרי מיט די עניינים, דא רעדט מען וועגן די סוגיות פון גרם כיבוי, דאס מיינט פעולות וואס א מענטש טוט וואס קען צוברענגען צו כיבוי, די עניינים פון די סימן איז נישט נאר אויך אזוי שטארק נוגע ווי רע"ו, נאר אפשר נאך מער נוגע למעשה, יעדע שטוב יעדע איינציגסטע שבת איז דא די שאלות, און זייער שטארק אנהייב סעיף א' מיט סעיף ב', דאס איז די מקורות פאר די אלע עניינים פון עפענען א פריזשידער, די גאנצע נושא פון די גרמא, די אלע מעשה'לעך וכו', עפענען א שטוב מזגנים, דאס איז דא, דאס איז סעיף א' מיט סעיף ב' פון רע"ז איז דער נושא. יעצט כדי צו הנאה האבן פון די מחבר, איז כדאי צו מקדים זיין אז די מחבר גייט זיין זייער אינטערעסאנטע מהלך ווי אזוי די מחבר ארבעט סעיף א', ס'איז כמעט די גאנצע עמוד איז סעיף א'. ס'איז דא א גמרא אין מסכת שבת, דף קכ עמוד ב', און די גמרא האט דריי גענג ראשונים, און די מחבר גייט זאגן אלע דריי גענג מסודר, איינס צוויי דריי, דאס גייט די מחבר טון. אין די גמרא שטייט דארטן איין שורה, מער ווי איינס, אבער זאג איין דין, נר שאחורי הדלת, א ליכט וואס איז פון אונטן פון די טיר, מעגסטו עפענען און פארמאכן די טיר כדרכו, ואם כבתה כבתה. אז עס האט זיך אויסגעלאשן ווייל דו האסט געעפנט און פארמאכט די טיר נישט געפערליך. א ווינט איז אריינגעקומען פשטות וועט מען באלד זען. שטייט אין די גמרא ולייטו ליה רב האט געשאלטן דער וואס דער פירט זיך ווי די ברייתא, שטייט אין די גמרא ווייל ס'איז קרוב לוודאי אז ס'גייט עס אויסלאשן. די גמרא דארטן פרעגט פארוואס האט רב געשאלטן? ווייל ווייל דבר שאינו מתכוין איז אסור האלט אזוי ווי רבי יהודה, איז איינער וואס האלט ווי רבי יהודה דארף ער שעלטן די וואס האלט אזוי ווי רבי שמעון אז דבר שאינו מתכוין איז מותר? אזוי פרעגט די גמרא, ענטפערט די גמרא ווייל ס'איז א פסיק רישא. עד כאן די גמרא. נאכאמאל, שטייט אין די גמרא בעצם וואלט מען געמעגט, אבער רב זאגט מען טאר נישט ווייל ס'איז א פסיק רישא אז ס'גייט זיך אויסלעשן. האט רב געשאלטן ווער ס'וויל זיך פארלאזן אויף דעם. זאגן די ראשונים, וואס איז די מציאות, וואו איז די ליכט? רש"י לערנט אז די ליכט איז ערגעץ וואו אין די לעבן די טיר, באלד וועט מען זען מער, און ווען דו עפענסט די טיר איז די ווינט בלאזט, אזוי לשון רש"י, רוח יכבנה, וועלכע ווינט? די ווינט פון אינדרויסן. ס'איז דא אויכט א ווינט ווען דו נעמסט שנעל, פארמאכסט, עפענסט, מ'רעדט נישט וועגן יענע ווינט, מ'רעדט ס'בלאזט אינדרויסן, אז דו עפענסט גיבסט א לאז אריין יענע שטארקע ווינט, און די נושא איז אז דאס גייט עס אויסלעשן, און דאס טאר מען נישט טון וויבאלד אז ס'איז אזא פסיק רישא, דאס איז שיטת רש"י, רבינו חננאל לערנט. די נר איז געווען פון אונטן פון די טיר אין די וואנט, אין די וואנט איז געווען א נר, און ס'איז בכלל נישט דא, די פראבלעם איז נישט די רוח. די פראבלעם איז אז די טיר קנאקט אריין אין די וואנט, ווען די עפענסט די טיר קנאקט עס אריין אין די וואנט, און כ'האב מורא אז ס'גייט זיך אויסלעשן פון דעם. תוס' לערנט דארטן אויפן פלאץ אז די נר איז געווען אין די טיר. און די טיר האט געהאט אזא סארט מדף, א העלצעלע צו וואס, אויף די טיר, אין די טיר איז דא א נר, און ווען דו עפענסט און דו פארמאכסט דאס, רוקסטו די שלהבת, און ס'איז אויף אזא סארט צורה אז ס'קען צוקומען אדער אז ס'ווערט מער הבערה אדער כיבוי, דאס איז די פראבלעם. איז מורא'דיג קלאר. אז מ'קען זאגן אז ס'איז געווען ערגעץ וואו אין די צימער און די ווינט פון אינדרויסן לעשט עס אויס, די קענסט זאגן ס'איז פון אונטן און די קנאק פון די טיר לעשט עס אויס, אדער די רוקן די טיר ער איז אין די טיר. נישט יעדע איינער האלט פון די אנדערע, דאס מיינט למשל תוס' וואלט געהאלטן אפשר אז רש"י איז געגאנגען די רוח איז נישט געפערליך ווייל ווער זאגט ס'איז א ספק רישא אז די רוח גייט עס אויסלעשן? די מחבר האט אנגענומען אלע דריי שיטות לחומרא, די טייטש פון דעם איז, מען טאר נישט טון נישט איינס נישט צוויי און נישט דריי, דאס איז די גאנצע סעיף א', קוקט אריין אבער וואס? אבער יעדע גאנג וויבאלד אז די מציאות איז אנדערש האט עס קנייטשעלעך, דאס הייסט דער פראבלעם איז נאר ווען ס'איז א נר של שמן אבער ווען ס'איז שעוה וועט עס נישט פאסירן, די פראבלעם איז אויך צו פארמאכן. אבער די אנדערע די אנדערע נישט, ס'איז דא קליינע שינויים ביי יעדע פירוש פשוט אלס די מציאות הדברים, זאגט די מחבר, די באר הגולה איז מורא'דיג שיין, נאך פארדעם וואס מ'לערנט די מחבר אליינס, קוק אריין אין די זייט, די א' זאגט שבת ככ"ו לויט פירוש רש"י, ער זאגט כרב, ווייל רב איז דער וואס זאגט אז מ'טאר נישט, די צווייטע גאנג איז רבינו חננאל, און די דריטע גאנג איז תוס', א' ב' ג'. יעצט קוק ווי די מחבר זאגט, נר שמונח אחורי הדלת, אסור לפתוח, וואס מיינט אחורי הדלת, מען גייט גיין רש"י די ערשטע זאך, אסור לפתוח הדלת, שטייט דא כדרכו, באלד וועט מען זען וואס מען טוט מיט דעם כדרכו, לאמיר דערווייל גיין ווייטער, שמא יכבנו הרוח, מען פסק'נט ווי רש"י, אז אז דו האסט א נר וואס איז אין צימער וואס די רוח קען אויסלעשן טארסט נישט עפענען די טיר. זאגט די רמ"א, אבל לנעול הדלת כנגדו מותר, אז טראכט אריין, אויב די פראבלעם איז אז א רוח קומט, איז לאמיר זאגן אז דו האסט פארמאכט די טיר, וואס קען זיין אז פארמאכט די טיר? די ליכט ברענט, איך מאך אז די רוח זאל נישט קומען, וואס איך טו גארנישט קיין פראבלעם ווען איך פארמאך די טיר. לויט אנדערע פשטים איז נעילת הדלת קען, נעם למשל תוס' פשט, אז איך רוק, וואס די חילוק צו איך עפען צו איך פארמאך, איך רוק דעם נר, אבער אויב מען גייט ווי ר, אדער אדער נעמען רבינו חננאל'ס פשט, אז ס'איז געלענט אויף די וואנט פון אונטער די טיר, און ווען איך עפען די טיר קנאק איך אים אריין, איז דער פראבלעם איז ביי פתיחה נישט ביי נעילה, אבער אויב די אויב אויב איך לערן. אט לויט רבינו חננאל איז די פראבלעם נאר ביי פתיחה, ווייל איך קנאק זיך אריין, עס איז אין די צימער, עס איז א טיר וואס עפנט זיך אריין אין די צימער. די ערשטע גאנג אז די פראבלעם איז רוח איז אויך נאר ווען איך עפן, איך געב א עפן, האב איך געמאכט מיט א גרמא אז די רוח גייט און ס'גיט א לעש אויס, אבער ווען איך פארמאך האב איך גארנישט געטון, פארדעם מעג איך עס פארמאכן. והוא הדין בחלון שכנגד הנר שעל השולחן, די ווערטער זענען אזעלכע שרעקעדיגע ווערטער, ווייל אוי איז דאס נוגע, ס'איז פעסט נוגע, אפשר אין ירושלים אביסל ווייניגער, אז מ'האט געלייגט די ליכט אין אזא שיינע ספעציעלע פלאץ, אזא שאפע אזא מיט א טיר מיט א זכוכית, קוים אביסל פון אויבן איז דאס אפן ס'זאל קענען ברענען, איז ווען דו עפענסט א פענסטער ס'רירט נישט אן, אבער אין אנדערע פלעצער אין די וועלט וואו דו לייגסט די ליכט אויפן טיש, ס'איז חשוף, ס'איז נישט ארומגענומען מיט א גלאז, ס'ליגט. דו עפנסט א פענסטער, ס'וועט אים פעסט אריינבלאזן אויף די ליכט. ווי האט מיר געזאגט א אינגערמאן, ס'לעשט זיך אויס, ס'האט אזא שטארקע, ער וואוינט, א אינגערמאן זאגט מיר ער האט א זווית, ער וואוינט אויף א פלאץ וואס איז דא אזא ווינקל, און ס'בלאזט 365 טעג א יאר, איינציגע טעג נישט, ס'בלאזט און בלאזט, ער זאגט ער גיבט א עפן די פענסטער, קיינער מיינט גארנישט, זיי געבן אזא בלאז אפילו נישט קעגן, אויף די זייט אבער זייער שטארק, איז דא א בפירוש'ע מחבר רמ"א וועגן דעם, מען טאר נישט עפענען די פענסטער, אוודאי קיינער האט נישט געמיינט אז עס זאל ווערן אויסגעלאשן, אבער עס איז געשטאנען מען טאר נישט עפענען די פענסטער. ניין, מען גייט רעדן וועגן דעם. דאס הייסט, ער זאגט, אויב די ווינט וואלט געקענט אויסלעשן, און ער פארמאכט די טיר און די ווינט האט עס נישט געטון, האט ער מאריך געווען די מצב הקיים, ברענען ברענט עס, נאכן פארמאכן די טיר וועט עס ווייטער ברענען, אבער ער האט געמאכט אז ס'זאל נישט נשתנה ווערן, ער האט געטון א פעולה אז ס'זאל נתארך ווערן די פריערדיגע מצב. איז מאריך זיין די פריערדיגע מצב איז די סוגיא פון דא, שבת זייגערס, מ'האט פריער געזאגט א פריזשידער, די סוגיא פון זיך פאטשקענען מיט א שבת זייגער איז דא, דאס איז די נושא וואס דו רעדסט יעצט, אבער נאך א פרט וואס דו זאגסט און דאס קען מען שוין יעצט מציין זיין אז די שפעטערדיגע פוסקים ברענגען אז דאס אליינס אז די שלהבת שאקלט זיך און איז משנה צורה, דאס הייסט נאכנישט כיבוי והבערה. דאס הייסט נישט כיבוי והבערה. כיבוי מיינט אדער עס לעשט זיך אויס אינגאנצן, אדער קען אמאל זיין אז ס'איז גרויס געווארן הניכר לעיניים א אנדערע מין פייער. אבער דאס וואס אסאך מאל מ'גייט דורך די ליכט און ער גיבט אזא אזא שאקל, נישט דאס מיינט מען, דאס איז נישט קיין פראבלעם. ווייטער לאמיר זען די מחבר, ואם הוא קבוע בכותל שאחורי הדלת, יעצט גייען מיר אריבער צו רבינו חננאל, אויב ס'איז געווען אין די וואנט אחורי הדלת, אסור לפתוח הדלת ולנועלו כדרכו, שמא תהא הדלת נוקשת עליו ותכבנו. דאס דארפסט אכטונג געבן, איז די אחרונים באמת מוטשען זיך שטארק מיט די ווארט לנועלו. ווייל ווען איך פארמאך עס, איך ריר נישט אן די ליכט, די עיקר פראבלעם איז לפתחו, דארף מען נאך זען די משנה ברורה וועגן דעם, ווייל דעמאלטס קלאפ איך אריין אין יענע וואנט וואס איז אונטן פון די טיר, איז כדרכו איז א פראבלעם, כדרכו מיינט א בחור'ישע סארט וועג פון עפענען א טיר, א רוח סערה'דיגע וועג, דאס איז א פראבלעם, זאלסט אריינקלאפן פון די אנדערע זייט אין די וואנט, אלא פותח ונועל בנחת, ווייל דעמאלטס קלאפסטו נישט אריין אין די וואנט איז נישט דא קיין שום פראבלעם. ווייל ס'איז נישט די רוח די פראבלעם, די פראבלעם איז נאר ווען דו קנאקסט דאס. די דריטע גאנג, ואם הוא קבוע בדלת עצמו, תוס', שפתיחתו ונעילתו מקרב השמן לנר ומרחיקו ממנו, איך האב נישט א פראבלעם ווען די פייער שאקלט זיך, איך האב א פראבלעם אז דו נעמסט די שמן און דו ביסט עס מקרב, אדער נעמסט די שמן און ס'גייט אוועק ווייט פון די פתילה, די פייער ווערט קליין ווייל די שמן איז ווייט פון די פתילה, אסור לפותחו ולנועלו. הגה, אזוי די לעצטע גאנג, אזוי בנר של שעווה, איז ארומגענומען אזוי, ער ווערט נישט אזוי מושפע ווען דו שאקלסט אים, שלהבת רוקט זיך אביסל, אבער ס'איז נישט די פשט איז אז די שעווה גייט אוועקלויפן פון די פתילה, די שעווה איז דארטן דא, איז מותר לפתוח ולנעול אף על פי שהוא קבוע בדלת. אוודאי לאמיר זאגן לויט רש"י'ס פשט פון רוח איז נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז שעווה און קיין שום אנדערע זאך, ווייל די רוח לעשט אויס אלץ די זעלבע, אבער תוס' פשט אז איך שאקל אים איז דער זאך ביי שעווה נישט דא די פראבלעם, און אזוי הייבט זיך אן די משנה ברורה'ס אונזערע, קוק אין סעיף קטן א', נר, רעדט מען יעצט די ערשטע פשט, די ערשטע פשט איז געווען, און ס'איז נישט קיין מחלוקת, ס'איז דריי מציאות'ן, ס'איז דריי ציורים, אלע דריי פסק'נט דער מחבר דארף מען אכטונג געבן, איז די ערשטע געווען, אויב דיין נר איז ערגעץ וואו אין צימער, און ווען דו עפענסט די טיר קען עס די ווינט אריינבלאזן און אויסלעשן, טארסט נישט עפענען די טיר, זאגט ער ואין חילוק בזה בין נר של שמן או שעווה וחלב, נישט ווי די לעצטע פשט וואס איז יא דא א חילוק, נאר דא די רוח לעשט אויס אלעס בשווה. יא, קאלטקייט איז משפיע אויף אלעמען. דאס איז די, ווען ס'קומט רוח, איז די רוח האט, ס'איז נישט משנה וואס דאס איז, דארף מען אכטונג געבן די זעלבע ביי יעדע סארט נר. סעיף קטן ב', איז סעיף קטן ב' איז באמת א שטיקל ארבעט, ס'הייסט ס'איז גרינגע ווערטער אבער מ'קען זיך מורא'דיג טועה זיין וואס ס'מיינט דא. קוק די ווערטער. וואו געווען די ליכט פונקטליך אז די ווינט גייט עס אויסבלאזן וואו איז ער געווען פונקטליך? ס'איז כגון דלת אחורי הדלת מיינט כגון דלת שנפתחת לפנים ערשטנס די טיר גייט אריין אינעווייניג אריין אין צימער ומאחריה מונח בבית נר דלוק ס'דא א אנגעצונדענע נר מאחריה. אקעי דערוויילע קוקט דאס אויס כאילו ס'איז פון אונטן פון די טיר. אבער דא איז דא א קשיא. ווייל די לשון איז געווען נר שאחורי הדלת. די קושיא איז אין פשט. די לעצטע פלאץ וואו די ווינט איז שולט איז פון אונטן פון די טיר. עפנסט א טיר אריין אינעווייניג אין א צימער, די ווינקל דארטן וואו די טיר האט זיך געעפנט דא, דארטן בלאזט נישט די ווינט. די ווינט בלאזט קעגן איבער וואו ס'איז יעצט געווארן א חלל. קומט אריין. די קשיא פרעגט תוס' דארטן אויפן פלאץ. ער פרעגט אויף רש"י פארוואס וויל איך נישט לערנען דיי פשט אז די פראבלעם איז געווען די רוח, ווייל וועלכע רוח איז דא אחורי הדלת, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. קען זיין אמאל ס'איז דא א שטיקל מרחק צווישן משקוף מיט די טיר, דארט קען אויך אריין. אה, ס'קען זיך בא'גנב'ענען פון די ציור פון דעם דלת דארטן. אבער ס'איז נישט משמע, ווייל ס'איז משמע מער אז די עפענונג פון די טיר האט געברענגט א רוח צו פון אונטן. איז די תוס' צוליב דעם האט געלערנט אז ס'איז געווען א נר שקבוע בדלת אזוי ווי מיר האבן שוין געזען. אבער דער טור, אלץ וואס מיר זאגן איז די ב"ח אויפן פלאץ דא. זאגט דער ב"ח, דער טור ווען ער שרייבט די הלכה פון רש"י האט געגעבן אזא לייג צו אז ס'איז געווען כנגדו. די ווארט כנגד, וואו געווען די נר? אחורי הדלת כנגד הדלת, אז די נר לויט רש"י איז טאקע נישט געווען פון אונטן דארטן, ס'איז געווען טאקע קעגן איבער, די ב"ח נוצט די שפראך די טיר איז במזרח, די נר איז געווען במערב, כאפסט? ממש בכלל נישט דארטן, ס'איז געווען קעגן איבער, די געגעבן עפענען די טיר, די ווינט אריינגעבלאזן, איי די לשון הגמרא איז דאך אחורי הדלת. זאגט דער ב"ח, אחורי איז נאר געקומען מסביר זיין אז ס'איז געווען א קליינע צימער, און וויבאלד אז ס'איז געווען א קליינע צימער איז גלייך משפיע אז ס'איז נישט א ריזיגע אולם, וואס דעמאלטס וואלט די רוח וואס קומט אריין נישט געהייסן אז דו האסט עס געטון. קליינע צימער בדומה צו אחורי גלייך געעפנט און גלייך כאילו די אנדערע זייט פון די טיר דארטן גלייך איז געווען די נר א קליינע צימער. דאס אלעס זאגט די משנה ברורה. וויל ער דא אריינטייטשן, פארוואס? ווייל מיר האלטן יעצט מיט מסביר זיין שיטת רש"י, און רש"י דארפסטו מיר דא מסביר זיין וויאזוי די רוח לעשט עס אויס, איז די שער הציון זאגט, קוק אין ב"ח, איך מיין צו איבערזאגן יעצט די ב"ח, ווען מען קוקט אריין אין ב"ח אינעווייניג כאפט מען פונקט וואס טוט זיך דא, איז מען דארף טייטשן די ווערטער אזוי, ודווקא כשהוא נגד פתיחת הדלת, קעגן איבער די טיר ממש, נאכדעם דארף מען צולייגן די ווערטער וקרוב אל הדלת, ס'איז א קליינע צימער, בענין שכשיפתח הדלת יוכל להיקבץ על ידי הרוח המנשב מבחוץ, דאס האט די רש"י געזאגט, דאס האט די מחבר געמיינט, דאס איז א פראבלעם, ווייל דעמאלטס הייסט עס אז ממש בידיים עפנסט די טיר, דו לעשט עס אויס. יעצט גייט מען ווייטער, נאך א שטיקל, די רמ"א האט צוגעלייגט די ווארט כדרכו, אז דו טארסט נישט עפענען די טיר כדרכו, איז עיין במגן אברהם שכתב דטעות סופר הוא, ווייל פשט איז אזוי, מילא ווען די פראבלעם וואלט געווען ווען די ווינט פון די טיר אליינס לעשט אויס א ליכט, איז א גרויסע חילוק צו דו עפענסט אים מיט א רוח סערה צו איך עפען אים צוביסלעך, איך וועל עס עפענען צוביסלעך, אבער אויב די פראבלעם איז די רוח פון אינדרויסן, די בור אינדרויסן בוזשעוועט, ס'גייט א א ס'בלאזט, איז געזאגט דער מענטש איך גיי גיין זייער איידל, מורא'דיג איידל, ער גייט עפענען די טיר ממש די איידלקייט, וואס איז געהאלפן, די רגע וואס די טיר איז אפן, איידלערהייט, בלאזט א רוח סערה פון אינדרויסן, פאר דעם זאגט די מגן אברהם ס'איז א טעות, ואפילו אם פותח הדלת בנחת, מכל מקום הרוח הבא מבחוץ ונשב ואסור, וכן סתמו כמה אחרונים, אבער ועיין ביאור הלכה. אז ס'איז יא דא עפעס א וועג וואס מ'קען איינטייטשן די כדרכו. יא. בעסער געזאגט, אין ביאור הלכה ברענגט ער אז ס'איז דא אופנים וואס מ'קען זיך פארלאזן צו עפענען די טיר בנחת, וואס דאס איז בעצם גלייך די קומענדיגע סעיף קטן, דאס וועט מען קענען זען אין די קומענדיגע סעיף קטן, סעיף קטן ג', וואס דאס איז אלץ אין רש"י'ס פשט, די פראבלעם איז שמא יכבנו הרוח, עיין מגן אברהם סימן תקי"ד סעיף קטן י', הלכות יום טוב, דאפילו אם אין הרוח מנשב עתה, גם כן יש לאסור, דכל רגע ורגע הרוח מנשב, ואי אפשר להבחין בזה, מען דארף חושש זיין, ס'איז אזוי ווי א מענטש זאגט אזוי, יעצט רעגנט אינדרויסן, זאגט ער, יעדע מינוט קען זיך אויף, ווען איך בין געווען דארטן האט גערעגנט, פארוואס לעשטו די סעקונדע נישט? זעלבע זאך, פריער איז נישט געווען קיין רוח, ביסטו געגאנגען עפענען די טיר, יעצט איז יא דא א רוח, א רוח איז עפעס א מין איידעלע זאך, וואס איז גראדע יא געווען, איז מען קען זיך נישט פארלאזן. איז בעצם וואס איז יעצט געשטאנען, אז דער מושג פון נישט עפענען א טיר ווייל ס'איז דא ווינטן, איז איך קען נישט מאכן קיין חילוק צו פונקט יעצט די מינוט איז יא דא צו נישט, מאכט נישט קיין חילוק. נאכדעם זאגט ער ויש מקילין בזה, אז דאך איז דא אזעלכע וואס זענען נישט געגאנגען אזוי ווייט. זאגט ער ונראה לי דבמקום הדחק קען מען זיך סומך זיין אויף די מתירים, יש להקל בזה, כש א, אבער כשפותח הדלת בנחת לאט לאט, ווייל שלא יגרום הדלת גופא לרוח שיבוא. דאס מיינט אז בעצם דא זאגט ער פירט ער אויס אזוי, ווען ס'איז א שעת הדחק, לאמיר זאגן אז ס'איז זייער זייער שטיקעדיג דא, כ'ווייס, ס'איז זייער שווער נישט צו עפענען די טיר, אסאך מאל דער מענטש קען נישט ארויסגיין, וואס זאל איך טון? די ליכט ברענט איך דארף ארויסגיין, כ'זאל נישט ארויסגיין? ס'איז דא א מקום הדחק, איז דעמאלטס קענסט זיך אויב ס'בוזשעוועט ממש אינדרויסן ווארט צו, ווייסט דאך, דו ווייסט אז דו עפענסט אויף פארמאכט זיך עס, דו טו עס נישט. אבער דאס וואס מ'האט געזאגט אז אפילו נישט עפען נישט ווייל אפשר איז דא א ווינט, יש מקילים, איז קענסט זיך פארלאזן אויף דעם בשעת הדחק, אבער דעמאלטס מאך זיכער כאטש צו עפענען די טיר פאמעליכערהייט, ווייל דו דארפסט נישט אז דו זאלסט צולייגן פראבלעמען. די דלת גורם לרוח שיבוא מיינט אז די נייע ווינט וואס דו ברענגסט פון עפענען אליין, די משב פון דעם טיר. דאס האט ער געמיינט פריער צו זאגן, אז פריער האט מען געזאגט ווען מען עפענט צוביסלעך העלפט דאס גארנישט, זאגט ער עיין ביאור הלכה וואס בעצם ברענגט די לעצטע שורה פון דער סעיף קטן, אז איך קען יא זיך פארלאזן אמאל אז ס'איז נישטא קיין שטארקע ווינט אינדרויסן און ס'איז מקום הדחק, עט יא העלפן אז מען עפענט עס אויף צוביסלעך. ווייטער איז געשטאנען די ווארט מותר, אז פארמאכן איז מותר. איז דא די גרויסע יסוד פארוואס פארמאכן א טיר איז מותר, שבזה אין עושה כלום לא מכבה ולא מבעיר. דא מיינט ער צו זאגן וואס מען האט דא פריער אנגעהויבן, אז אפילו אז איך מאך אז די ליכט זאל קענען ברענען לענגער, איז נישט קיין גרויסע פראבלעם. פארוואס? ווייל ברענען ברענט ער, און ווען איך פארמאך די טיר גייט ער ווייטער ברענען. אלא מאי ווען איך פארמאך אים נישט וואלט געקומען א לופט און וואלט אים אויסגעלאשן. דאס הייסט נישט געטאן קיין מלאכה. ווייל ער ברענט. איך טו א זאך וואס וועט מיינען אז ס'וועט נישט נשתנה ווערן. בסדר, דאס מעג א מענטש טון. יא, פון דא הייבט זיך אן בויען די נושא פון שבת זייגערס, פון ר' שלמה זלמן געמיינט א ראיה פון דא. אז די פשט איז אזוי, יעצט ברענט די לעקטער. און ס'איז דא קליינע צענדעלעך אין די שבת זייגער, די פשוטע שבת זייגער, די אמאליגע יא, קליינע צענדעלעך, און ווען ס'וועט אנקומען צו דעם גייט זיך עס אויסלעשן. בין איך געגאנגען און איך האב עס אראפגעלאזט אז עס גייט זיך נישט אויסלעשן. און וואס האב איך געטון? די זעלבע זאך, ס'ברענט, איך האב געטון א פעולה אז ווען שפעטער גייט נישט נשתנה ווערן, זאגט רבי שלמה זלמן המקום לומר ס'איז נישט קיין פראבלעם, אבער אסאך האבן זיך געדונגען. און ס'איז דא פראבלעמען אויך מיט מוקצה, ולכן דאס דארף וויסן ווען אויב צו עס נוצן, אבער דאס איז דער יסוד הדברים וואס רבי זלמן האט געטענה'ט אז ס'זאל קענען זיין א היתר. סעיף קטן ה'. ווייטער יעצט גייען מיר אריבער צו די צווייטע מ. איז ער מערקט אן א נושא וואס איז זייער וויכטיג, א מענטש האט געעפנט די טיר און ס'איז נישט געווען קיין רוח, שפעטער איז געקומען א רוח, איז דאס רופט זיך אן אז ס'איז נישט געווען דו וואס האסט עס געטון, ס'איז א קלארע חילוק אין הלכה, דער זאך דו האסט עס נישט געטון, אונזער מחבר איז זיך נישט מתייחס צו דעם, אויך נישט משנה ברורה, ווייל מיר זאגן דיר עפן נישט די טיר. דו רעדסט וואס איז געשען אויב דאס שטייט. אויף דעם איז געשטאנען אפילו אם אינו רוח מנשב עתה גם כן יש לאסור ווייל אפשר גייט זיין די מינוט. אבער ווען איך וואלט געוואוסט 1000% אז ס'גייט נישט זיין יעצט האב איך נישט קיין פראבלעם צו עפענען אז אין א פערטל שעה ארום גייט קומען א רוח. ס'הייסט נישט גופו, ס'הייסט נישט אז איך האב עס געטון. אבער למעשה איז געשטאנען באופן כללי גיב אכטונג. סעיף קטן ה', סעיף קטן ה', אויב ס'איז געווען קבוע בכותל, דער רבינו חננאל'ס פשט, און דו קנאקסט אריין, איז דעמאלס א פראבלעם, איז ער מסביר די מציאות, רצונו לומר שהדלת פותחת לפנים, אריין אין דעם צימער, והנר קבוע בכותל, וואו די טיר קומט אן ביז יענע וואנט, באופן אם יפתח הדלת תנקוש, ס'וועט אריינקנאקן ותגיע אל נר שלאחוריה. און דאס איז א פראבלעם. איז געשטאנען מחבר אויך צו עס פארמאכן ולנועלו. ואחרונים כתבו דבזה לנעול שרי, די אחרונים דינגען זיך מיט דעם מחבר, דלא יבוא על ידי זה לכיבוי, וועלכע פראבלעם קומט ארויס ווען איך פארמאך א טיר וואס פון אונטן פון די טיר איז דא א ליכט אין די וואנט? איז באמת נישט נישט מען פארשטייט נישט די מחבר, ועיין בפרי מגדים שישו קצת דברי המחבר, דמיירי ס'רעדט זיך שנועל בכח. מען דארף, מען געדענקט נאך ווען ער איז געווען א בחור. מען דארף געבן אביסל רקע צו די מעשה, ער איז געווען אויפגערעגט דער מענטש, און ווען מען רעדט וועגן פארמאכן רעדט מען וועגן פארמאכן אז דער פארמאכן איז בעצם א מעסער וואס וויל דא מסביר זיין עפעס, ווען ער פארמאכט עס על ידי זה מתנדד הכותל כולו ויבוא לכיבוי, דהיינו וואס איז יבוא לכיבוי? עס מוז נישט זיין עס לעשט זיך אויס אינגאנצן, אבער שנתרחק קצת השמן שבנר מן הפתילה, או שיתקרב קצת השמן שבנר את הפתילה ויתחייב משום מבעיר. יא. נאכדעם איז געווען די דריטע פשט פון תוספות, אויב ס'איז קבוע בדלת עצמו, איז דעמאלטס איז דא א פראבלעם ווען ס'רוקט זיך, ווייל ס'רוקט זיך מיט מיט די טיר, ס'איז אין די טיר, ויש בזה משום מבעיר או מכבה ווען די שמן רוקט זיך, ואף על גב דאינו מכוון, מכל מקום פסיק רישא, און דאס איז די גמרא אליינס זאגט די פשט, דו מיינסט די טיר, אבער אויב ס'איז זיכער אז ס'גייט משפיע זיין אויף די ליכט, דאס איז א פסיק רישא. ואם הוא פותחו ונועלו בנחת, בענין שלא יהא פסיק רישא, דא פאסט עס זייער שטארק, ווייל די ליכט, אויב דו גייסט בנחת וועט עס נישט פאסירן, דעמאלטס איז מותר. ואין איסור בטלטול על הדלת משום הנר המוקצה הקבוע בה, אה, א נייע שאלה, לויט תוס' אז די נר איז אין די דלת, וואס איז מיט די גאנצע דלת זאל זיין א בסיס? די גאנצע דלת איז א בסיס פאר דעם נר? אויף דעם איז די תשובה, בסיס מיינט אז ס'ווערט בטל צו די דבר מוקצה. דא, לפי שהדלת לא נעשית בסיס לנר, לפי שהיא חשובה שמשמשת לבית ובטלה אצלו, ולא הנר. ס'איז אזוי ווי אביסל צו בסיס דבר מותר דבר אסור, ער איז זיך משייך צו די שטוב. ווייטער איז געשטאנען אז די לעצטע מהלך איז נישט משנה צו ס'איז שואבה מיט די אלע. אנטשולדיגט, די לעצטע מהלך איז יא משנה, ווייל אויב ס'איז פון שואבה וועט נישט זיין פתיחה וכיבוי. ושל חייבה ושל חלב איז נישט קיין פראבלעם, ומפני שאין בהם משום מקרב השמן למרחק, ס'ווערט נישט נתרחק. ואם הוא בענין שיש לחוש שעל ידי הפתיחה ונעילה יכבה לגמרי, דעמאלס אוודאי אבער של שואבה איז אסור.